Mien Nomen es David Theis von Exalta Jesus. Ekj sie hia em Studio von Lebenswasser. Ekj well junt kort vondoag vetalen, woo ekj toom Sinjen jekomen sie, woo sikj daut soo een bät entwekjelt haft, ooda waut doa passieet es, waut doa, wua wie nu sent. Ekj sie en Paraguay jebuaren, en eene Famielje met näajen Kjinja, sent wie, aulsoo näajen Jeschwista. Nohäa kjeemen noch mea doabie. Oba aus ekj 4 Joa oolt wia, storf mien Voda. Hee haud von kjlien aun sea väl Uaretrubbel. Un ekj hab wäakjenlang em Hospital jeläajen, wäajens ekj kjrieech daut Feeba nich wajch, uk nich de Entzündung wajch. Un to dee Tiet wia noch nich soo väl Mäajlichkjeiten aus vondoag dän Dach. Un aus mien Voda jestorwen wia, goa sea väl lang lota, mie denkjt daut nich, miene Ma haft mie daut vetalt, dan es een Dach, hab ekj wada sea Feeba jehaut, es see doano oppjestonen un nom Hospital jefoaren un haft dan, jo, dee haft mie dan eene Unjaspretz jejäft un eefach jesajcht, daut woat Feeba woat nu raufgonen, sull aum näakjsten Dach dan fresch komen, doa woat de Dokta doa sennen. See es dan no Hus jefoaren, must een Enj foaren. Un daut Feeba es nich raufjegonen. Ekj hab em Onbewusstsein ooda em Feeba aunjefongen to räden, de Schopkjes jeseenen. Un doa haft miene Ma dan jebät, sikj jekjneet un jebät, eefach: Gott, wan du west, daut du David brucken west, dan lot am läwen, wan nich, dan lot am uk soo stoawen, aus du mienen Maun stoawen loten hast. Hee haud de Nacht dan äwaläft, hee läft noch nich. Un soo daut wia veleicht daut ieeschte, wua, wan ekj nu trigjkjikj, wua ekj mie nich denkj, oba wua daut aul een Stekj wia, wua Gott mie roopen deed fa daut, waut ekj vondoag doonen doo. Eene aundre Jeschicht, waut miene Ma vetald, wan see enne Kjoakj saut met mie, dan wull ekj emma oppstonen un met miene Henj wäflen. Ekj jleew, ekj späad de Musikj, ekj späad daut Sinjen, daut passionieed mie. Un doa, ekj weet, daut es een aundret, veleicht een kjlienet Aunteekjen von kjlien aun. Daut es emma wada interessaunt to seenen, woo kjliene Kjinja beobachten, wan, un dee sent soo, soo veschieden, oba eenje, dee, du moakjst eefach, doa läft daut bennen, de Musikj, dee läft doa bennen, dee haben eene Gow, dee feelen dee, un dee sull maun emma wada uk iernst nämen un daut dan fodren, daut Kjint, om daut dee eene Jeläajenheit haft, lota doamet to deenen. Aus ekj ella wort, ekj leewd sea Musikj, aus ekj 15 wort, trock wie em Zentrum nenn dolla, en disem Faul no Loma Plata, wua ekj dan uk meist fuaz eene Jugendgrupp, eene goode Jugendgrupp nenn kaum, Jugend, wua wie sea väl sinjen deeden. Dan sikj eene Jugendbibelstund, doa hab wie dan väl Gottes Wuat jelieet un sea väl jesungen. Un uk meist fuaz wort mie enjelot, enne spaunische Kjoakj tweschen mettomoaken. Un see kjeenen Senja haud, daut wia veleicht 15 ooda 16, daut ekj doa emma wada uk doa aunfunk sinjen leiden. Soo, een Staup nom aundren. Aus ekj wia bie 16 Joa oolt wia, en onse Kjoakj, en onse dietsche Kjoakj, wua ekj wia, doa wort dee Tiet met Orjel jespält un jemaunt stunt väa un dirigieed un leid aun, soo een Sindach es doa kjeena. Miene Cousin, dee wudd Orjel spälen. Soo, dee jinkj doa hia räden, bat see mie funk un reep mie no väaren. Ekj wist nich, waut ekj met miene Henj sull doonen. Ekj deed waut, wie sochten schwind een poa Leeda ut un dan sung wie doa. Un soo, Gott brukt mie dan aul, muak mie dan aul langsom emma mea Däaren op, leet mie doamet waut proowen. Eefach, ekj jleew, daut Gott mie eefach reed moaken deed. Nohäa, aus ekj 18 wia, dan, ooda 17, 18 doa, dan hauden dee een poa Kolonien toop, hauden see aule Jugend enjelot un een Musikjfestival jemoakt. Soo, ekj leewd sea Musikj, ekj haud von een Frint een bät eene Jitoa jelieet, eene elektrische Jitoa un een Amp. To dee Tiet kunn wie noch nich bie ons soo waut lieren, woo maun daut brucken deed. Ekj haud veleicht doa tweschen met, aus ekj 11, 12 Joa oolt wia, dan brocht ons Liera een Dach een Akkordeon no de School. Sajcht hee, daut es toom brucken. Soo, wie wieren dree Frind, waut wie proowden met daut Akkordeon. Un wan eena een Leet kunn, dan must de aundra daut uk kjennen. Daut wort soo sea enne Wad, daut wie emma seenen, wäa dan een Leet kunn, dan must de aundra daut uk kjennen, nich? Soo daut muak, daut wie sea bosich lieren deeden. Oba mie jangad emma de Jitoa, oba daut sach mie soo, daut wia mie bät too jerinj. Ekj fua dan met 13, 14 Joa, fua ekj foaken met ons Noba met, dee fua enne Mission, daut wia Onkel Johan bie Hiebert, von de Transchaco Mission, fua ekj dan rut met däm met, mank spaunische Menschen evangelisieren. Ekj sie bie Mernat wajch jewast, met am toop unjawäajes jewast. Un daut fasziniert mie, wan de Spaunische met äare Gitarr, dee kunnen soo väl lieren met dee. Daut, doa fang ekj aun, mie de Gitarr to nämen un aunfangen to äwen. Soo, 13, 14 doarom. Un wie gonen nu trigj no de aundre Jeschicht, aus ekj dan 18 wia, jrods 18, dan wia daut Festival. Ekj neem miene Gitarr, ekj haud een spaunischet Leet reed un fua doa uk han, haud mie aunjemalt. Un soo doa jeef et een groot Festival. De Gitarr, däm Amp, un wäa een bät von elektrische Gitarr kjant, däm haud ekj opp Distortion jestalt. Späld äwa aule Strings, aule Saiten toojlikj. Daut ruscheld un deed. Un ekj sunk Celebrat von gaunzem Hoaten. Well, korte Jeschicht, väle jleichden daut nich. Väle haben mie sea utjelacht. Un daut wia ieescht wie, jo, daut kjeem von Hoaten von mie. Oba jo, ekj haud nich Instruction jekjräajen, ekj haud nich eene Jeläajenheit jehaut, woo maun daut werkjlich spälen must, wanea, woo maun Distortion brucken deed un soo, soo daut wia äwent eene Sach, wua ekj eefach waut jeprooft haud un daut fa väle Jugendliche. Ekj kjrieech dan dän Nomen Rocker David. Soo, dän hab ekj noch jehoolen. Ekj jinkj dan wajch. Ekj wia ziemlich vebittat äwa dise Erfoarunk, uk noch gaunz aundre. Ekj jinkj no Asunción. Ekj wia de 10. Klauss derchjefollen. Un ekj docht, ekj wudd Owentschool moaken. Ekj wia dan 18, ekj kunn Owentschool moaken. Äwa Dach schauft ekj dan aun eenem Heim ooda een Hospital fa mental ill ooda fa Menschen, waut krank sent aun de Nerven. Un doa kunn wie met soone Menschen aulahaunt doonen. Ut Lada waut buen, Football spälen, aulahaunt doonen. Oba uk väl sinjen. Soo, doa hab ekj dan väl Gitarr jespält un met de Patienten jesungen. Un daut wia fa mie waut sea Goodet. Ekj selfst funk uk väl Heilunk dee Tiet. Un dee Tiet fua ekj dan met een Frint trigj no de Kolonie, wua wie häakaumen. Dan wia een Festival, dit Mol bloos een kjlandret, bloos von eene Staut. Soo, ekj mald mie wada aun. Ekj haud aul waut met Selfstsechaheit jefungen. Mald mie aun. Ekj sunk doa. Un ekj wist nuscht von daut daut irjentwoo met Premios wia, met daut irjentwäa waut jewennen wudd. Emma han, aus daut dan to Enj wia, dan rupten see mie daut ieeschte opp, säd, ekj haud jewonnen. Oh. Un ekj docht, dit jeft et nich. Krakjt han see mie utjelacht, een Joa trigj. Un väle säden, hauden sikj met mie jeschämt. Un nu haud ekj doa jewonnen. Un ekj funk daut eefach aus de Jnod vom leewen Gott, waut hee mie doa erfoaren leet. Soo, daut leet mie wieda, uk daut ekj mootich wull. Aus ekj no Asunción jegonen wia, no de Staut, dan wull ekj nuscht met Dietsche to doonen han. Soo weinich aus mäajlich met Mennoniten. Soo, ekj jinkj no eene spaunische Kjoakj. Doa wia ekj uk fuaz aus Aunleida fa Alabanza, doa haud ekj dan meist 2 Joa sea väl aun de Kjoakj jedeent, aun de spaunische Kjoakj, met eefach met Sinjen leiden. Un uk wia mea Erfoarunk un jewossen. Nodäm, ekj wull sea jieren no Kanada gonen un doa Musikj lieren, oba ekj haud kjeene Papieren fa daut, ekj kunn nich, soo ekj wist dan nich waut. Doa wia bie ons uk de Mäajlichkjeit, CEMTA to gonen. CEMTA es eene Bibelschool, uk wua Musikj woat. Vondoag dän Dach es daut een Deel von de Evangelische Universität en Paraguay. Oba klassische Chormusikj interessieed mie sea weinich. Ekj haud aundre Sachen jeschmakjt, waut mie dolla interessieeden. Oba, well, daut es de eensje Mäajlichkjeit, späad sikj soo. Un mien Brooda, miene Sesta, uk aundre von de Jemeent, dee muaken mie Moot, eene Kjoakj, eene dietsche Kjoakj, dee säd: "Wie betolen die aules. Go mol." Un daut wia ziemlich deemootje Erfoarunk, daut jemaunt säd: "Wie woaren die aules betolen." Ekj wia daut werkjlich too väl Vetruen haud en mie. Soo, ekj jinkj dan doahan. Ekj jinkj dan äwa no de Kjoakj, waut mie daut betolen deed, oba ekj jinkj dan no Bibelschool, wua ekj dan daut 4-joasch Program aun de Bibelschool jemoakt haud, Musikjprogram, wua ekj lieren deed Chor aunleiden, wua ekj lieren deed de gaunze Musikjtheorie un aul daut. Soo, ekj kunn mie doa fein reed moaken fa mien Läwen, eefach de Wausse kjrieen. Uk wan de Style nich mie soo sea interessieren deed, haud ekj trotzdäm nohäa uk väl opp däm Style jedeent un doamet aundre Menschen jeholpen. Un ekj jleew, Gott veieet uk. Un wie han, see daut dan, tweschen wort ekj dan Jugendleida un de Kjoakj dan uk, haud doa een poa Joa jedeent met daut. Oba uk väl enne Band metjespält. Nu haud ekj eene Persoon, dee lieed mie Worship. Dee lieed mie, woo wie met Leeda Gott aunbäden kjennen, Gott lowen, priesen kjennen. Dee läwd mie daut eefach väa, dee räd daut väl. Un soo daut kunn wie dan eefach Gott lowen, priesen, daut doa eefach lieren. Ekj späld dan electric guitar, ekj lieed besied de Semta Bibelschool noch aus electric guitar player fa aule contemporary music. Un jinkj dan no de 4 Joa, waut daut 4 Joa Program to Enj wia, jinkj dan trigj no de Kolonie, no Nuba Kolonie, wua ekj dan aun eene Musikschool de Director wort, selfst väl Schiela uk unjarecht hab, oba uk de School aunleiden deed, waut wie een bät meed wieren met aules, un dan schloot wie ons, wie wudden eemol no Kanada foaren. Haud de School dan 4 Joa aunjeleit, trocken no Kanada un han doa dan mol eene Tiet lang nuscht jedonen enne Kjoakj. Eefach vepust. Eenswan, ekj docht, jo, ekj kunn sea goot spälen. Aus ekj dan trigj säd to de Kjoakj, soo, nu sie ekj reed, no een bät äwa een Joa, dan horcht de Worship-Leita mie mol aun, de Alabanza-Leita. Oh no, sajcht hee, go ieescht mol een haulf Joa Guitar Lessons nämen, dan komm noch mol trigj. Un ekj docht, waut? Ekj sie doch een Liera fa Guitar. Daut wia fa mie, daut met wee, oba ekj, okay, ekj well lieren. Soo, ekj meld mie aun bie eene School un jinkj wada Gitarr lieren. No een haulf Joa kunn ekj dan uk enne Band nenn un doa hab ekj dan sea väl jelieet, woo maun enne Band spälen deit. Von doa opp Gott ons dan no waut Joaren no Bolivia, wua ekj daut goanich jeplont haud, uk niemols draun jedocht, oba Gott leid ons no Bolivia, wua ekj dan aunfunk, väl plautdietsche Musikj to schriewen, väl to sinjen, väl Jugendbands aunleiden. Ekj haud uk verhäa aul en Paraguay sea väl opp Camps aulawäajen Alabanza, Worship, Sinjen jeleit. Un nu wia wie dan Bolivia, wua wie dan väl Leeda jeschräwen han. Aum Aunfank vestunt ekj nuscht von Recording, waut oppnämen. Ekj proowd dit un daut. Un von dän ieeschten Dach, wan ekj mie dee aunhorcht, waut wie domols oppjenomen han, daut es sea, sea eefach, oba von Hoaten. Soo, wie kunnen dan langsom wausen, wausen, wausen. Un emma mea Menschen em Team nennämen, uk aundre Menschen, dee eefach de Macht ooda de Autoritäet jäwen, daut dee metschaufen, daut dee Veauntwuatunk nämen opp eenzelne Jebieden. Von dän ieeschten Dach onse gaunze Audio Mixes un Mastering, dee ekj goanich mea. Daut deed Pedro Dyck en disem Faul, waut wie dan emma met hab jeschauft haben. Oba em Grooten un Gaunzen, un nohäa trocken wie dan no Paraguay, wua wie dan Exalta Jesus dan aunjefongen han. Ekj rand, jeef nich opp, daut wia soo onjefäa de Städ, wua wie säden, hey, daut es Internet, wie kjennen Internet brucken. Wie hauden daut nich werkjlich soo äwalajcht, daut daut eene Mäajlichkjeit wia, oba fa de Jugend, waut aum Camp wieren, wudden wie mol en YouTube waut nenstalen. Un doa moakjt wie, daut es eene groote Jeläajenheit. Dee hab wie dan woajenomen, hab wie dan nu aul 6 Joa en Paraguay voll met Exalta Jesus jeschauft un eefach vesocht, Menschen ermootjen, Gott opptohäwen. Un uk emma wada dis Punkt, Leeda, dee sent toom Gott aunbäden. Leeda sent toom Gott lowen. Leeda sent soo een Jebäd. Ooda soo waut, waut wie utsajen. Leeda sent uk, wua wie äwa Gott räden to aundre. Oba Leeda sent nich bloos toom doahan sinjen, wiels daut scheen jeit, sonda dee han eene Bootschoft. Met de Bootschoft well wie entwäda ons no Gott rechten, no ons Noba rechten, ooda aun ons selfst un eefach nodenkjen, wua mien Läwen steit. Daut es mie sea, sea wichtich. Soo, daut es kort, woo ekj toom Sinjen jekomen sie. Gott haft mie eefach, ekj feel, Gott haft mie beroopen, am de Ieed fa, un daut es waut ekj emma mucht, wan ekj sinj, dan mucht ekj daut, daut Gott de Ieed fa kjricht un nich ekj. Välmol dankscheen.